Keç û xort, pîr û kal, jin û mêrên welatê min. Botî, Silîvî, Torî, Çiyayî, Deştû, Koçer, Demanî, Kurmanc, Soran, Zaza, Amedî, Behdînî, Serhildê, Torhildanî. Oh! Em çiqa pir in law! Me hê xwe nadaya nasîn em hemû deverên Kurdistanê geriyan. Neyse. Selam eleykum. Ez Perînaz. Em ê bi niqaşên di beşên xwe de agahiyên derbarê mijarên rojane, yên giştî, yên veşartî bînin rojevê. Yanî em ê agahiyên derew rast bikin. Bana gelsin onlara hiçbir şey gelmesin. Ona gelecek bir zarar varsa onlara gelecek bir zarar varsa bana gelsin. Amin. Amin. Mijarên beredayî sererast bikin. Paris'te herhalde pastaya alışkın olmadığımız için. Em ê faşîzmê têk bibin, jinan azad bikin, girtiyên zindana em ê. Arkadaşlar lütfen tehdit komitesinin belirlediği sloganlar dışında slogan atmayalım. Ege te quniş ozan êle qunişa. Belê temaşevanên me yên bêsiûd wa dibêjin qediya. Em hatin dawiya danasina bernameya xwe. Bi beşên bernameya xwe em ê dîsa bi hev re bin. Hûn kerem kin pîstê ez aniha têm.